Ka pēhea rā ngā kaupapa whakaora i te reo Māori i roto i ngā hapori ki te whakakorengia te pūtea mā te reo? Hei tā Te Taura Whiri i te Reo Māori, kua tata tō te rā ki runga i a Mā te Reo, nā te mea kua tata pau tāna pūtea. E iwa tau ki muri nei ka whakaritea te 15 miriona tāra hei āwhina i ngā kaupapa whakatairanga, whakaora hoki i te reo Māori. Hei tā tētahi o ngā māngai o Te Taura Whiri, kua whai hua te pūtea nei. Me, me haere ā-tinana nei ngā kaitiaki ki ia rohe, ia iwi, ia rōpū e kawe nei te reo. Ki reira whakarongo atu ki a rātou mēnā kei te eke ki te whakaora te reo i roto i ngā kāinga, a wawhai anō e tautoko ana. Koinei tonu te wā e tono atu ai koe i te pūtea a Mā Te Reo i tēnei tau, ka kati te wā tono nei a te 23 o tēnei marama.